matin, en écoutant votre si jolie poésie, on n'a pas besoin de boire, on est déjà ivre. دوستای من که آشنایی دارن بر همین میدونن که من چی گفتم. این شعر رو برای درست میگه j'ai fait ce poème au moment de cette dernière guerre des 12 jours entre l'Iran et quand Israël a attaqué et qui s'appelle le serpent rouge de la fuite parce que quand on regardait les images de Téhéran, c'était que des voitures avec des feux rouges et on aurait dit un serpent qui était en train de s'enfuir. Mon cœur se serre, je pense à tout ce que j'ai laissé là-bas. Ma tante, mon cousin, mes amis, mes poètes, Téhéran de mes premiers pas. Mes souvenirs emportés dans ma valise de l'exil font leur mal. Prisonniers chez eux, en un instant, le destin frappe comme une balle. Ici, je regarde l'image de ma terre dans une poussière couleur orange. Les sons qu'on entend sont les cris d'effroi des anges. Comme un serpent aux yeux rouges, les files de voitures ininterrompues cherchent à quitter la ville. Perdu au téléphone, j'envoie des mots à ceux qui courent dans mon cœur et moi, assise immobile. Depuis presque 5 décennies, les mêmes images, la même peur, la même angoisse. Un pays meurtri, blessé, pillé. L'ennemi intérieur ou extérieur, il se cède la place. La douleur de voir la patrie en feu m'oppresse. Est-il possible de penser à un avenir meilleur, un changement sans cette détresse? Je ferme les yeux mais je ne dors pas. Je regarde au loin mais ne vois pas. Petits mots, petites lettres, faites un grand pas. Allez lire mes poèmes à ma mère aux abois. Racontez-lui comment elle s'est toujours relevée. Que bientôt ses enfants hisseront le drapeau de la liberté. نگاهی می کنم بر روی زارم به رخسار دل آواره وارم صدای درد تو چنگ می زند بر تار و پودم از آن صبح باشد آه تو در عمق وجودم شب تاریک می ترسم و می گریم برایت برای جان فرزندان تو در شهر پایت برای چشمهای پر ز اشک دخترانت برای مشت‌های بستشان در کوچه هایت تو میبخشی مرا مادر که دورم از سرایت تماشاگر هراسانم برای بچه هایت ببخش مادر اگر دستان من دورند از تو فقط شعری توانم گفت در غربت مست از تو
صدای منو میشناسن. چیزی دوست دارید براتون بخونم؟ La valise de l'exil. Que mettons dans une valise quand on part? Quel objet prend-on, lequel s'imprègne juste dans le regard? Vers quoi dans l'urgence notre doigt tend? Nos mains ont besoin de toucher quoi pour ne pas oublier son moi? Peut-on emporter les rires et les joies qui ont tapissé les murs de chez soi? Peut-on plier à la va-vite une vie patiemment construite? Peut-on rouler notre existence comme un vêtement usé et l'entasser dans la valise de l'exil désabusé? Peut-on la remplir très vite sans même savoir qui nous abrite? Comment combler ce vide qui nous attend avec quelques affaires choisies rapidement? Et même si on remplit notre valise d'affaires bien rangées, tout mettre en ordre, tout bien plié, que chaque chose ait une place, un endroit, et que rien ne dépasse une valise de soldat. Que l'on pense au moindre détail, être prévoyant, pour manquer de rien, que ce soit suffisant. Que le beau temps et la pluie soient prévus, que ni la chaleur ni le froid ne soient notre inconnu. Que l'or soit mis dans une petite poche, juste à côté de l'argent qui gonfle la sacoche. Le tout entassé sous les vieux albums photos, quand les anciens posent et qu'ils sont beaux. À la dernière minute, égrenés de quelques pièces d'argenterie, des souvenirs de baptême, de mariage ou de sauterie. Ta valise remplie de tout ou de rien, de choses exceptionnelles ou du quotidien, bien rangée ou en fourre-tout, c'est le signe que tu sauras être rangé partout. Que désormais, seul ton cœur est ta maison. Que le mot posséder n'a pas le même son. Que l'avenir, tu ne le construis pas de la même façon. Que désormais, toute ta vie tient dans cette valise sans nom. Moi, je n'ai rien emporté de tout cela, juste la douleur de tout laisser là-bas. Je suis partie comme un bateau sans attache à la dérive, loin de sa terre, de sa racine, de sa rive. J'ai laissé toutes mes poupées dans un coffre entassé, avec un tas de livres d'objets vite ramassés. Or, et mon dessus de lit en velours vert amande matelassé. C'est peut-être pour ça que je suis devenue une poupée cassée. Bravo. Je suis la fille de Cyrus le Grand. Bravo. Je suis la fille d'Artémis, de Vénus, d'Esther. Je suis celle qui chasse, qui donne souffle à la terre. Je porte en moi le destin de donner vie, transmettre, apprendre, empêcher l'oubli. Mes veines pourpres sont les cordes de Diane. Mon flanc, mon cœur, celle de Roxane. Je suis ta fille, je suis ta mère, je suis ton futur. Je t'apprends à lever la tête sous le poids des injures. Femme, je te chante, je te loue, je t'admire. Lorsqu'à bout de force pour tes enfants tu transpires. Lorsque l'injustice te prend aux tripes et te déchire. Lorsqu'enfermé, voilé, bafoué tu te relèves. Même morte tu respires. Du fin fond de mon histoire, le passé tend un miroir. Je me regarde, mais vois l'image de celle oubliée dans le noir.